Ovbi uwẹ je na, wẹ ma emwi na tie owa ọdọ. Wẹ, ọ emwi na tie owa ọdọ. Wẹ ma vbe ru wẹ wẹ, epa nene ọ rre 70 years, ekia ghẹ ghi, ẹ ghi exist vberriọ. Epa rre 75, ovbi uwẹ gha rre 25. Ọni iye ọmọ ne ọ damage life ọmọ. Wẹ vbe ru ye, egu sese wẹ mu ya rrie owẹ ya ne ediọn ọmwa ne ọ sẹ ne ọ biẹ, ku wẹ ke epa na na ọdiọn ẹre. Ọdiọn mwẹ o. Okay, okpia ne ọdiọn wẹ wẹ ya rrie ovbi uwẹ na. Ọ wẹ rẹn like ẹre, ọ zẹ na ta ye, ovbi mẹ, ọni mẹ, everything mẹ like ẹre vberriọ ni, but ọ ye wẹ rẹn like ẹre. Ude ne ọ ma pass through vbe ẹdagbọn, ọre nọ. Ọ gha wẹ irẹn like ẹre je, wẹ ovbi mwẹ, gia mwẹ, wẹ emwi na tie owa ọdọ. Wẹ emwi na tie owa ọdọ, owa ọdọ rrie na. Kẹra na yọ ọvbokhan zẹ. I tama guan wẹ owa ọdọ mwẹ, school nọkhuọkhuan nọ. And owa ọdọ ẹre na wẹ anyhow, owa wo owa anyhow, but u sẹtin wu anyhow owa ọdọ. Because command nọkhua, control nọkhua, a ye vbe owa ọdọ. Dẹki ne uwẹ do yi. Mẹ? Ne wa te ma wẹ, iwinna Osa winna. Wẹ ne ọ winna iwinna Osa, wẹ na rhie ovbi uwẹ ne ediọn mwa. So wẹ Osa ne uwẹ ga, wẹ ma ẹghẹ ovbi, ọ wẹ ye like a ta na mama. Mama, Osanobua ne gele wa ya sunu vbe iyọvbe ba ne ru wa pọ wẹ joa. Ọ wẹ ye like ẹre, 70 years old, ma do rhie ovbi uwẹ ne ọ rre 20 years. Vbene agbọn na wa rhiẹnrhiẹn sẹ. Ọ wẹ ne irẹn ka ghẹ nẹ, ne ghẹ ya gele sẹtin ma rre. Okay. Hello. Hello, Jamio. Ẹhẹn, wẹ ọkpa nọ khin vbe agbọn na. Ọ ma wọ deva, a i nọ ma ẹsẹ. Ẹhẹn, ọ ka lele Iyọnki nẹ, Iyọnki use go wan aro nẹ. So, ọ sa na wa ma yẹn vbe gualọ ediọn wa deghẹ vbe nọ. Je dọ vbe Je dọ vbe. Ẹo. De uwẹ miẹn igho vbe iwinna Osa ne uwẹ winna ni, wẹ ya suẹn nọ ma, ẹki na. Osọmọ na suẹn ẹki nọ aro. Ẹghẹ na mẹ ghi miẹn igho vbọ, I to ghe ma wẹ. Ẹghẹ ne I na ka miẹn igho vbọ, ẹghẹ ne ima na khuọnmwi. Iye mwẹ wu ma wa wẹ burial kẹrẹ, ẹghẹ na wa suẹn miẹn. Ẹ i wa yo o, ne I gha tama wẹ ba. So, eba Osanobua do rẹn erhunmwu na, eba mẹ do recover na. So, ẹ i titi, emwi rhọkpa rhọkpa nia, mẹ mwẹ ye, I deghẹ to ghe ma wẹ. Vbene mẹ wa gu wẹ guan, ọha ma ye wa na, I to ghe ma wẹ. A wa egbe ma nọ, wa wa sẹ ye. Mẹ prefer ne uwẹ marriage ọmwa ne ovbi uwẹ, wẹ ye mẹ mẹ sisi a. God bless you, mommy. God bless you. Wa ta wẹ fi hẹn ode wa ta. Wa ye ẹtin bia. De te uwẹ ẹtin bia, mẹ prefer ne uwẹ mu ediọn ọmwa na dan ovbi uwẹ. Ovbi uwẹ kherhe ne ediọn ọmwa. Mommy, I support you for this one very well. Ọgọ ne u ma miẹn wẹ biẹ, wẹ ma marriage. Mama, mute, mute. Marriage, ẹ nu ya koko mọ. Mute. 56. 56 years. Usẹ ma sha, usẹ wa ya, wa ya accept na. Eo. Ọ ma mwẹ iyobọ ye. Ọ ma mwẹ iyobọ. I gha miẹn iyobọ ba nia, ẹhẹn, ẹ ti ghọghọ. De gbe ijobọ ne uwẹ gualọ yi. Iyobọ ẹki vbe ya. De gbe ẹki nọ khin. Nene ẹki ọ ghi winna Osa na, because mẹ ọni mẹ bẹ, I bẹ kekere ne imẹ ke na winna. Because eni ya rre ne usun nọ ya mwẹ khuọnmwi, because I ma wa bọ vbene ọ khẹke, I ma winna vbene ọ khẹke. That's why wa gha bọ ne emwa, bi wa gha miẹn vision ne emwa, de ne uwẹ wia wo na. E vision mẹ miẹn, e gbe agbọn ghe gbe mẹ nia, ne ẹvbo gha rre. Okay, u nu a miẹn vision ne emwa ne ẹvbo gha rre. Mẹ ka wa miẹn ne emwa hia. Ọ ya wẹ miẹn ne imẹ na ne imẹ ghẹ. Ẹhẹn. Wẹ ya ọkpa nọ khian. Wẹ ya ọkpa nọ khian. Emwi bun ne ima wẹ khian ta, but ẹ bọbọ na. Okay. Ẹ na mu dobọ yọ wẹ gbe. Ọrọ. So, emwi bun ne ima wẹ khian ta, ẹ ọ ghe bọbọ na, emwi bun ni gu gualọ wẹ. Apart from ọghe ọdọ na, ọ ma ọdọ na, ne ọ wa vbe concern egbe uwẹ. Kakabọ. Ẹ ọkpa nọ ghi wẹ, ẹ na gba gẹ ya ọse. Agbọn ya rẹn na, everybody know wẹ, emwa ya nọ gie da wẹ ọse wẹ. Agbọn ya rẹn, so mẹ vbe ya preach na. So, ẹ nọ, ẹmwẹ ya nu ta vbe, ẹmwẹ ya tie wẹ ghẹ e life mẹ, ihe ya na. Ọna, ẹmwẹ ya nu ta. Emwi ne u ta, emwi esi nọ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ tọghọ mwa, wẹ mẹ nọ tọ wẹ ma wẹ. Osanobua tọghọ mwẹ ma mwẹ. Osanobua wa. Osanobua wa tọghọ mwẹ ma mwẹ direct. And mẹ vbe ta, mẹ vbe ya wan vbe uwẹ. Vbene mẹ ta ni, mẹ vbe learn vbe uwẹ wẹ, ah, e preaching na, I ta vbe nodẹ. Ọ ma khẹke ne I wegbe emwi ya na. Mẹ wa vbe practice vbe message mẹ. So, I know, ma guan ye, ma guan. I want to be na egbesi. He said he want to get my mama na na gere na vbe ya ma guan. But wa winna lele Osa, ma khẹke ne u accept ne uwẹ marriage emwa na. Da wo Osa ne uwẹ ga yi, ne u ma na mwẹ faith wẹ uwẹ a marry Esa Zọghẹ. Yes na, because mẹ ma vbene uwa ya go sa hẹ, vbene imẹ je mẹ a mwẹ ọmọ ni, I wa mwẹ 100% wẹ ovbi mwẹ rọnmwẹ egbe ọdọ ni rọnmwẹ. Ọdọ ne ọ rọnmwẹ, ọdọ ne ọ do rhie mwẹ ye usẹ rre. With confidence, with faith. Eh, a wẹ ọ vbe chance vberriọ ni. Ọ si ẹre na. Ọ na, ọ gha miẹn ebo ban nian, gelegele ọghe ne ẹmwata. Ọ na miẹn ebo ban nian. Emwi ya, ọ de settle. But wẹ ebo na nian sokpan black. Okay, wẹ wa believe, wẹ ma ghe black rọ. Wẹ ma ghe black rọ ne ọ ma sẹ ebo. E black rọ ne ọ ma sẹ ebo. Ẹ, ọmọ nian, wẹ help ọmọ na, ọ sẹ mẹ nọ, iwọ ni ọ fẹ ma wẹ gu asẹ ghi help mwẹ. Ọ ya ya tie wẹ, mẹ nọ tie wẹ ya mọmọ na o. Ọ sẹ na wa guan, emwi, ẹ, wa ẹghẹ na kpa, wa ye, a ye okhuo ni ọmọ nọ ọmwẹ. Mẹ vbe tota, wa ye ọmọ ye ọmwẹ. Ẹ, iwinna dọkpa na. Ẹ, ye na zẹ dọkpa. Ọ ma e problem rọ. A rhie owẹ ne ya o person. Okpia ne ọ rhie ovbi uwẹ, okpia ne ọ mwẹ iwinna obọ, okpia ne rre cultist. Ẹhẹn. Ẹtin Osanobua. A rhie owẹ ne ya, ẹ vbe rhie owẹ ne ediọn ọmwa. Ọ ma easy, ọmọ a rre ẹdẹ ọ do miẹn ebo vbe ẹvbo ebo. Ẹmwata wẹ ne I tama wẹ, ọ ma easy. Wẹ ne ọ ziegbe, u gha gele gha go Osa, u gele mu emwi iran ye erhunmwu, Osa gha rẹn ruẹ. Ọ khian ọmọ ne u biẹ amẹ ve. Wa kpa ye uwu sẹ rre, ẹghẹ e de wẹ do a rre mansion. Ẹghẹ e de wẹ do a mwẹ driver ne ọ gha fi wẹ yo fi wẹ rre. Ka bọ ye egbe ya ya do Osa yi. Ida yeye, although ima elders ma ya tu egbe na sha. Deghẹ Osa, emwi ọya ni mẹ la gberra, mẹ a tun wẹ mẹ khuọnmwi. A na miẹn wa na ọ dia ke mẹ, mẹ wa na. Ọ khuọnmwi ikpẹdẹ akẹkan, ọ ya wu fua. But ẹ mẹ khuọnmwi for more than 20 years. Osanobua na ye di mẹ ye ya agbọn na. So, bẹghe wẹ Osanobua miẹn wẹ fan. Erriọ ovbi ikpoja ne ọ rhie ovbi uwẹ. Erriọ ovbi answer erhunmwu ne u vbe na ne ovbi uwẹ. Erriọ ovbi answer, ọ kpẹ kẹkan, ẹ tọ wẹ kpẹ vbe otọ na. Emwi ima na kpẹ rriọ kpẹ ma, ọ wu wẹ a kpẹ ma, eni Jesu ne ogie. Ẹ mẹ ye. Ẹ mẹ ye, ẹ wa vbe kpẹ ma vbe eni Jesu. Isẹ. Ọ wa ẹmwẹ mu he wẹ o. Isẹ. Because, reason, igu ma ẹ wa guan. Ọ wa ma guan agbọn na, ẹ mu rhuọ wan. Ọ ma ya vbe nu tẹ. Ọ vbe gbe guan dọ vbe. Uwẹ viẹ. Wẹ na fian re. Ọ ya mwa ne ọ viẹ. You see why fake prophet, fake pastor full everywhere. Osanobua ma na tie wẹ. U na force egbe ya ke church. Or u na force egbe ya wẹ anything, trust me. U khian ọmwa ne ọ vbe bu ọbu a khian ne ọ bu ovbi ne emwi ye egbe, ne ọ mu ukhunmwu nuẹn ne u bẹrẹ ye uwu evba. Osanobua gha tie wẹ, amẹ kẹkan wẹ ya na erhunmwu, ọ gbe isẹ yọ vbe heaven. Ọ sẹ emwa give a testimony je program, imẹ wẹ, ẹ i jọre ne gua tie Bible. No, no be by that one. Hello. Hello, Commander. Eh, pardon. Ti ye wa ye guan, ye ta. Iye wẹ ovbi iyẹn wẹ iyẹn like wẹ na wẹ o. Ovbi ẹ ma emwi na tie marriage. Ovbi ẹ ma emwi na tie marriage. Wẹ vbe ovbi ẹ, ọ emwi na tie marriage. So, u khian ma sẹ egbe. I na wẹ, di iye a lele uwẹ, ne iye lele uwẹ. Iye rre 50 something. Ẹ o, erha, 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 erha o. Erha iran ghi rre agbọn, erha iran wu nẹ. Na ko ye, na ko ye. Ovbi ẹ wẹ like. Wa ghe wẹ mọti iran rẹ. Iran eva na. Wa ma rre iran eva. Okpia ẹkpẹn. Wa rrie okhuo eva, u ma bo owa. Wa rrie okhuo eva, u ma ga vbe ipalo vbe Paris. Epa. Owa eva na bọ, ma sẹ okhuo eva na rrie. Okhuo eva na rrie vbe ẹghẹ na, ọghe ọdazẹ na, ọghe ovbi ogue. I wa gu wẹ guan sẹ father. Epa, wẹ kherhe egbe ne ọ rhie okhuo eva. Wẹ ne ọ ma te daga ye ipalo vbe Paris. Ha. 50 euro do a gualọ ọmwa na vbe, gbobọ ye ukpo ne obọ wẹ ti sẹ. Ya mu obọ wẹ ye ẹkete. Iran lo, iran vbe Nigeria ya je. Imọto iran rrie owẹ vbe obọ ọkpa, iran rrie owẹ obọ ọkpa. Ẹghẹ ne u do a zuan khian vbe Paris. U werriegbe ikhuẹ for one month. U do a ye ebọsasọ ọkpa. U ma mu okhuo eva na ghe singlet ne u mwẹ vbe owa, e ya winna ni. Gbobọ ye ọkpa. I tohan wẹ baba. Okay. Wa wa ghi iran ghe, ọghe ọmọ vbe iye na, iran gha gbe wẹ centro, iran gha mu esu kue wẹ. Wẹ ke bọrọ igho mu gie iran wẹ. I wa ya gu wẹ gbe ọdẹ ne u wa la werriegbe, block iran vbe WhatsApp. Okay? Block iran. Wẹ ne ọ ma te daga ye ipalo, ọ ya rrie okhuo eva vbe Ẹdo. Ha. Okay. Owa, u mwẹ. Ne ya zọ je na ne u ya la ẹvbo ebo, u mwẹ one flat. Wa ya rrie two wife. Ubẹ ne ọ si ẹre nian na, ni ma eso na ye obọ si ọlọghọmwa gie egbe ya. Mi yẹn wa take it serious, ọ te ya gbọdẹ. Iwẹ ne I wa ya wẹ film. Yẹn wa gele vbe de yọ. Wẹ ọkpa gbobọ ye UK, gbobọ ye 20 years old. Ọmọ vbe iye a fi obọ ye ua o. Vbene girl na je iye a lele la wẹ do kpọ ọmọ okhuo ọkpa nọ mwẹ nọ. Ya nọ, avbe ọmọ okhuo. Kpọ ọmọ okhuo, iye iran lele iran la wẹ do. Everything, iye iran wẹ a rrie, ovbi ọkhan ni wẹ a rrie. Iye ne ọ kue ye wẹ, wẹ ma emwi ne ọ ru. Ọ wẹ obọ a da wẹ. Ọ wẹ ne iran giagia, iran ya zẹ ẹse mu gu ẹ. Iye le evbare nọ, I la kpu ni, ọ ye wọn mẹ bọ ọdọn ya lẹ, ọ miss ẹ, yo wa iriọ nẹ, u werriegbe do a bibi. Ah, iye erha mwẹ, emwi sunu vbe agbọn Jesu ne ogie. Ah, na wa o. Ghe okpia ne ọ ma te daga ye ipalo vbe ẹvbo ebo. Ọ ma mu ughẹ rere, ma mu ughẹ pa, wẹ na vbe a khama mẹ wẹ a rrie okhuo eva. Ah, ẹ gha ẹko, a mu BP ne u do khuo okhuo eva na rrie. Wẹ sẹ ne ọ rrie okhuo eva vbe Africa. Ẹghẹ na, 700 euro ne uwẹ miẹn, ke do pay ighe owa, ke do pay ighe ukpa, ke do pay ighe amẹ, ke do rhie gie emọti ya. Eni wẹ rhie gie emọti ya vbe 70,000. 70,000 gha gbọn ni gha na gele wẹ na tae. Igho ne ọ ma sẹ 20 euro, wẹ a rhie gie okhuo. Hello? Hello? Wa tọ kpẹ ọtẹn mwẹ. Kọ ghi ye mwẹ, Osa ẹtin wẹ. Ami, ọghe enọba ghi ye Favour. I ma rẹn te to ye. Ah, I ma ghi enọba iye Favour nọ hin ukhun. Ọmwa na ghi rẹn mwẹ, wẹ ne ọ send ẹre gu mwẹ. Iye Favour nọ hin ukhun ọmọ vbe Ẹdo. Wa rẹn mwẹ, send ẹre le WhatsApp mẹ la wowo. Ọ ma kọ wẹ sẹ. Egbe ya wa wọ mwẹ Osanobua. Guy, Osanobua ma na tie wẹ, u na winna lele Osa, u improve. Ọ si ẹyẹn eso vbe TikTok. Ekando. Emwi na na nini iran rre ye ru ne ọ ghe rọba ni, ọ do a cross ototọ. Vbe iran tie ẹre. Iran gha silo yọ, iran na ru ekan, iran na mu picture Jesus Christ ye evba. Go and look at them today. Many of them don go back to juju, olokun. Iran eso ghi fi na. Iran silo ivbi olokun, iran silo lele uru. Because why? Odosa ne iran wẹ amẹ choose one, ọ ma gba ẹre. Eso mu Bible ladian, eso mu ẹre ladian, ọ ma gba ẹre. They are just, for them, iran wẹ te imẹ ba ru ọghomwẹ. Mẹ iran imitate. Ẹki na gbele iran ya. Na wẹ ẹbọ iran i go back. A wẹ ẹbọ. Na ọkpa na winna choose one. Ọ na mu Bible ladian, ọ na mu ẹre ladian, rhọkpa ma winna. Mẹ ọ vbe dada na winna akhuakhua ẹbọ na. Ọ mwẹ ebe banna, ọ wa vbe je do banna, ọ vbe ya akhuakhua ẹbọ. Ọ vbe do tota TikTok, ọ vbe te irẹn vbe bọ. A miẹn ohian to mwẹ. A miẹn ohian to mwẹ. Anyway, cha da dọmwẹ vbene ọ ya live life ọghọ ni ma kan mwẹ, iwinna ẹre ọghomwẹ. Iran wẹ, Ijore gha ti wa, iran na mianmian wẹ emwi ne imẹ lo, ọ rre uwu ebe ne ọ wanrẹn, ẹtin Osanobua mẹ ya lo. Iran ni mẹ, ibọ ne iran, I miẹn vision. Iran te imina ma mwẹ, ne I vbe tama iran di imini, ne ima vbe wẹ mu ye Osa obọ. Ọ ya khian ne ọ ma nuẹn. Unu gba ni mẹ emwi ne imina dan, I gha na erhunmwu yọ, ọ khian oghọghọ. Ọ la te rrie. Esa ọkpa ne ọ tie mwẹ vbe na. Ọ wẹ mẹ ọmọ Iyore, ọ wẹ ọmọ ọkpa ne irẹn biẹ, ọ wẹ mẹ prayer point mwẹ irẹn ya biẹ. Ọmọ isan, ọ ma ovbi etutu ni ya tie ọmọ isan. Ọ na wa push ladian vbe uwẹ uhe ọghe irẹn. Irẹn ke do hanmwa. Ọ sunu kherhe uki na gberra ẹre. Wa wẹ ne iran na give a testimony, wa wẹ fake nọ. Ọ gha re fake nọ, ẹki ma gbe mwẹ nẹ. Ọ, mẹ wa bribe the whole world. Wa gualọ igho. Ghe vbene irẹn ya guan ẹre ba na. Ọmwa ne ọ ma rẹn Osa na miẹn okhuo na ba na, ọ gele wẹ te ọ wa miẹn vision irẹn. A miẹn ne kpokpo rẹ egbe, everybody know. Ẹ i vba ya ni gu ọmwa gie ọse ọmwa, everybody know. Ẹ mẹ ya preach vbe emwa. Ẹ mẹ ya preach. Ẹ i vba ya ni gu ọmwa gie ya ọse ọmwa. Then a i vbe do ya miẹn vision ọmwa ba. Ọnii ọ ma ne emwa dan, emwa dan miẹn obọ miẹn wẹ ya zẹ igho sẹka. Ide ne vbe iye mwẹ, ji vbe eva ide. Emwa dan, iran miẹn obọ miẹn wẹ ya zẹ igho sẹka. Wa miẹn odẹ ne ọ easy ne uwa la, uwa bibi odẹ vbọ. Eke ne ọ ma easy, enika wa viọ uwa je. Many prayer rhiẹnrhiẹn sẹ, if you pray, it shall be well with you. If you believe, it go come to pass. E mama wa miẹn ni vision ọmwa, vbene imẹ ye, irẹn te miẹn vision ni mẹ. Ẹo. Wẹ ma bẹghe ba na, wẹ zẹ mẹ sẹ ọghe irẹn, ẹtin mwẹ sẹ ọghẹ, irẹn te miẹn vision ni mẹ. 'Cause odẹ ne ọ te la ba na, I block ya. Ọ tọ na na wẹ yes, it's a normal thing. Wetin you wan come tell me? Ọse wẹ ne ọ fa kpokpo wẹ. Da, a dọmwa ne ọse ne ọ fa ne ọ kpokpẹ. Ọse wẹ ne khui kpokpo wẹ. Dọmwa ne ọse ne khui ne ọ kpokpẹ. U rhie evbare vbe imina, de orhọkpa ne ọ ma rhie evbare vbe imina dẹ. It may not be every time. A miẹn ọmwa ne ọ ma rhie evbare vbe imina na biẹ ra mwẹ otọ. What are we not talking? Wa vbiẹ, wa mina miẹn zẹ, de orhọkpa ne ọ ma mina miẹn zẹ dẹ. Ma oghian mẹ. Ma ma na vba mẹ vbe owẹ life ma ma gba. So emwi ne ima ghi lo vbe ẹdẹdẹ gba mina miẹn, emwi na rẹn a mina miẹn. Odẹ ọkpa rrọọ, avbiẹ ni mẹ ye, ọ mwẹ vision ne ọmwa tama imẹ. I gele rẹn wẹ ọmwa ni bẹghe. Everybody no be enemy of water. Agbọn ya ni ghi rre ota agbọn na nẹ. The only people nọ oghian mẹ, ọ emwa ni khuẹ, emwa ni ya mẹ ya le evbare, emwa ni ya mẹ ya kpe owa. Emwi na miẹn, emwi na miẹn ẹdẹdẹgbe, vbọsẹ ne a na mina miẹn. Wẹ wa ya mina miẹn zẹ ọre ne ọ kere, wa wo vbe amẹ wa khin. Wa wa tọn ne emwi hia. Osanobua te wa ya agbọn na ne ọ easy ne ima. Wa na wa tọn ne avbe iran ni ma rẹn life na, avbe badabide ni rre uwa, iran wa tọn ne emwi hia upside down. Wa rre ẹvbo ebo, wa tie ọmwa vbe Lagos ne ọ ya miẹn ivbi Yoruba nuẹn vbe vision. Wa rre ẹvbo ebo, u gie ọmwa ne iran rrie otọ Yoruba ne iran ya ghe emwi nuẹn. Wa rre ẹvbo ebo, u gie ọmwa rrie otọ Esan ne iran ya ghe emwi nuẹn. Wa rre ẹvbo ebo, u gie ọmwa rrie Igue ne iran ya ghe emwi nuẹn. How long are you going to live in darkness? De emwi ne iran ghe nuẹn ne Osanobua ma miẹn nẹ vbe egbe uẹ? Emwi ne Osanobua bẹghe vbe egbe uwẹ, ekẹn ọkpa rrọọ ne iran yo ne ọ bẹghe ẹre. Iran gha yo odẹ obọ wẹ ọmwa kpokpo wẹ, de orhu ọkpa ne ọmwa kpokpo. Wa tama mwẹ, de orhu ọkpa ne ọ rre agbọn na ne ẹmwẹ ọkpokpo vbe egbe? E president mwẹ ọkpokpo, e king mwẹ ọkpokpo, avbe queen mwẹ ọkpokpo, mẹ mwẹ ọkpokpo, wẹ mwẹ ọkpokpo, pastor get ukpokpo. There is nobody on this earth. But because of a brain wa lo, wa i wa sẹ eke ne iran ye, iran wẹ ọmwa kpokpo, wa wẹ gele wa mu gogo khian. De orhu ọkpa na kpokpo yi, wẹ unu kpokpo ne ọ rre imẹ egbe a? I to ghe a? Erhuan ghi ya gberra iran, erhuan ghi ya oppress iran, erhuan ghi ya sala iran kua, erhuan ghi ya khulo iran kua, erhuan ghi ya overcome iran. Ukpokpo rre egbe agbọn hia. The highest man of God, ukpokpo rrọọ egbe. Ya zẹ egbe Jesu ne ọ rre ẹkete, ukpokpo rrọọ egbe. Erhunmwu irẹn vbe ya họn miẹn otọ. Erhunmwu ma ya họn miẹn otọ. Wẹ i gie ọmwa ghi tama uwa wẹ ukpokpo rrọọ wẹ egbe vbe ya zẹ igho yọ. There is nothing you can do ne ukpokpo fo vbe ẹdagbọn wẹ. Wẹ ma na miẹn aro ne ukpokpo expire vbe egbe uẹ. The more you improve, the more ukpokpo improve. Wa rrie odaro, ukpokpo wẹ vbe a lele wẹ hia. Ọkpa kpa ọ vbe gha rre, ọkpa wu ọ vbe gha zọ ladian. Te ukpokpo a lele ima ne bio. But iran sẹtin ru ima emwi rhọkpa, ma gha ji eke kosa, ma gha mu ẹtin yan Jesu. Iran sẹtin ru ima emwi rhọkpa. Iran filo ugbere, ẹ sẹ eke ne ima ye. Iran mu emwi ima gie ọbo, iran sẹtin ru ima emwi rhọkpa. Iran mwa mu uwu vbe mianmwẹ da ma back to sender. Abo wẹ rhie back to sender ba rhunmwuẹ. Wẹ gha nẹ back to sender every weapon. Nothing will touch you. Ọmwa da wẹ ọmọ ọmọ yi, ọmwa na kpa ti tama mwẹ, ọmwa da mwẹ ọmọ yi. I mwẹ ọdọ ne a biẹ na. So, vbe ọmwa ya da mwẹ ọmọ yi. Wẹ believe wẹ imẹ gha miẹn ọdẹ, imẹ ghi mẹ biẹ nẹ. So, ọmwa rhọkpa ti bubọ mwẹ ne imẹ ghe ọmwa da mwẹ ọmọ, God forbid. A mẹ biẹ ọmwa ne ọ da mwẹ ọmọ yi. Ọ mẹ sẹ ẹghẹ ne Jesu ka vbe egbe mwẹ. Emwi ne ọ sunu da mwẹ nẹ, ya rre uwu Bible. Unu ye za na ya biẹ. So, wa bother ye mwẹ mwẹ. I ma ho ne ọmwa miẹn yẹyẹ vision mwẹ. I know who I am. Elikhuku biẹ nọ de eva ikhin. I biẹ nọ dọ nọ dẹ imẹ. Mẹ a lele okpia ghi mẹ na erhunmwu. Okpia a wu imẹ vbe ẹwẹ mẹ na erhunmwu. A gha miẹn uwu ọdẹ imẹ. Kevbikevbi ne u rhirhi mu yọ mwẹ egbe nẹ gha yọ ya ye ya kua. Ya wan mẹ vbe ugbẹn si na erhunmwu yọ. Okpia na ni lele khian na, a gha miẹn ọghe ọdẹ imẹ gu mwẹ miẹn ọmọ ebiẹ nẹ. Isẹ, I na erhunmwu yọ. So what are we not talking about? Wa ma ghe ọdọ ọmwa sọkpo sisa gha biẹ ne okpia oja. Wa ọbalọ nọ rrọọ, wa ọbalọ na vbe ijọ mẹ so e. Forget ighe ọmọ rre evba ni nẹ. Vbe eni bu regret wẹ okpia ne iran biẹ na ma wẹ ọtẹn. Ọghọ ne ọ mwẹ okpia vbe evba nọ na wẹ ọsisẹ wẹ, eo, I wish okpia ne ọ ma na mẹ biẹ ivbi mwẹ ya na. Ọbalọ ọmwa sọkpo sisi, u gha biẹ ne okpia ne ọ ma rẹn egbe, u gha biẹ ne okpia ne ọ ma respect ọmwa, u gha biẹ ne okpia oja, u gha biẹ ne okpia ne ọ gbuẹ, u gha biẹ ne okpia ne ọ ma treat wẹ. Forget ighe ọ rre da rre vbe ubiẹ nẹ. But there is another second pain in a woman's body. Ọ gha biẹ ne okpia ne ọ ma rẹn egbe. Obalọ ni fo vbe egbe ẹre. Ọhọn ne ovbi ẹre hin ukpọmwa, ọ ye gbe ima rẹn yọ. Wẹ, ah, ẹ ma na wẹ ọtọ ọmọ na ni biẹ na. Do wa ma na na ne uwa rẹn. Wa unu ikhuo ya ne ọ fi yọ. Ọ igho vbiẹ ugbẹn so, a mẹ vbe arọ kua vbe aro eso. Ọ wẹ, ah, Gba gu biẹ ọmọ na ne Sansi. Sansi ma wẹ ọtẹn ivbi mwẹ na. Da ọmọ ni biẹ ne ma na, vbe kan mwẹ kan rẹn. Ọ vbe werriegbe tie la ni mwẹ, a ma wẹ te ọ do nẹ mwẹ ọmọ ni biẹ. Wẹ unu ikhuo ne ọ rre uwu obalọ ni. Ne uwa na vbe miẹn gẹsi ma so, a wẹ owa ọdọ na ka yo, a i sẹtin mianmian, a mianmian eke ne ọ ma rhiẹnrhiẹn ọmwa. Owa ọdọ na ka yo na mianmian, owa ọdọ na na enjoy. Owa ọdọ ne u na, okhuo ni na treat, okpia ni na treat ẹre good. Any message ne uwa miẹn vbe Facebook or TikTok, a wẹ, a baby mama, ẹ ti forget okpia ne ọ biẹ na, ọ ya jere vbene ọ ya wẹ, ẹ ti forget. Da ivba, wẹ forget ẹre, ẹ ta forget okpia oja. Are you not a woman? Vbọzẹ ne I na forget okpia ne ọ biẹ nẹ? Abe emwi tie ẹbọ nẹ, vbene ọ ya maltreat ẹre, vbene ọ ya change destiny ọghẹe, vbene ọ ya gbele igho kua, vbene ọ ya khian single mother. Okpia ne ọ rhie oghọghọ ne ọmwa, ọ okhuo forget. Ọ wẹ, ah, okpia na ma danmwẹ egbe vbe I gha guẹ. So wẹ ne ọ do gha remember okpia ne ọ gha gbe, ne ọ do gha love okpia ne ọ gha gbe, because ọ biẹ nẹ. Abi vbe irẹn regret, ọ ma wẹ ọtọ ọmọ ne irẹn biẹ nẹ. So te si a wa miẹn message ese wẹ, eo, ena wa vbe, because of wa vbe a gua, wa vbe a gua. Wa mu message wa yo wa se, because ikhuo ima fian o nẹ. Ikhuo egbe ima, ikhuo egbe ima yo wọ do ja nọ na kpa. Ikhuo regret. There is no woman ne ọ werriegbe go back to what do say. Owa ọdọ ne okpia ma na value ẹre, owa ọdọ ne okpia na gbe, owa ọdọ ne okpia ma na rere la owa, owa ọdọ ne okpia na ya ru ere, owa ọdọ ne okpia na ya mu affection nẹ. There is no woman on this side ne ọ werriegbe wẹ irẹn rrie evba. A ma wẹ ọ do a feel ẹwe o, I ma love the new one, the old one like it. It's a lie. A miẹn emwi ne ọ sẹ ọgbo, a mu ugbo fua. A gha miẹn the new one ne ọ ma sẹ the old one, a ja sẹ ne the old one. Wẹ o, ẹghẹ ne I ya lele ma ne I waste ẹre, eba miẹn choice mwẹ, eba miẹn the right man. This is the right man of my life. What are we now saying? Dokhuo ne ọ ya regret eke ne ọ ke kpa ne ọ ma ma yi. Ọ vbe rrọọ a? Wẹ unu ne ọ tae wẹ, eo, okpia na ni do biẹ ọmọ eva na, wish irẹn wa biẹ ivbi mwẹ ya na. Rẹn ma gha ye miẹn okpia ne ọ ma vbe yan na, eke ne I ke dee te ọ re sọnnọ sọnnọ, ọ wia. I na wẹ ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Ọ wẹ iran wa bẹghe ivbi irẹn, ekhọe irẹn ya balọ irẹn. Rhunmwuda ma dan ne irẹn ya biẹ ọmọ na na. Irẹn ja bọ rhunmwuda ivbi ẹre. So wa mwẹ vbe orhiọn. Ghẹ ikhuo ya ni biẹlẹ ne uwa ghi ya ro ẹmwẹ uwa story. Ọ ru ẹmwẹ wẹ. Wẹ ne ọ ma rhie oghọghọ nẹ. Wẹ ne rhiẹnrhiẹn vbe bed. Wẹ ne rhiẹnrhiẹn vbe kiss. Wẹ ne ma vbe egbe. Wẹ ne gua guan. Wẹ ne rhie ighe evbare rre. Wẹ ne rere la owa. Wẹ ne tie family ọghẹ. Wẹ ne ọ do a rhie mẹ ba. Wẹ gha rẹn okpia vbe. Wẹ ne ọ do a rhie mẹ ba. Ah, ah. So, ne ọ ya wẹ egbe love. So, ghẹ miẹn the good one ne egbe. Ne disrespect ẹre, ne ọ rere la owa, ne ọ tie family ọghẹ, then okhuo ni solo, ọ ya rhie mẹ ba eke ne ọ ma ma ne ọ ke kpa. Abe iran gha te story eke ne ọ ma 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 di unu wa. A ye miẹn o, a ye miẹn ọdọ vbe o. Ọ wẹ, ah? So, wẹ ọdọ ye rrọọ vbe iran na? Mẹ te wẹ ghi miẹn okpia ne ọ ma vbe ore. A keghi ikpia ma, wa ghe the boy ghi tama wẹ mẹ. The boy wẹ, don't worry. I will make you happy. I will give you the best. Emwi ne ọ promise ọ gele ya wẹ. Wẹ miẹn eke ne okpia na wẹ single mother, single mother a viẹ vbe bed. I gha to ghe wẹ ne iran sa yọ mwẹ unu. Ọ viẹ, ọ wẹ iye. Ai, life ye rrọọ vbe iran na. Ah, 8 years ni gbe vbe obọ owa mwẹ. I ma miẹn egbe na vbe obọ ẹre. Iye mwẹ o, iye mwẹ o. 10 years ni gbe vbe owa ọdọ. Ah, oni, oni, imẹ ghu ye iye. Ọsẹ ne u ma na rherhe rre, ọsẹ ne u ma na rherhe gualọ mwẹ rre. Obọ da mwẹ egbe ke bun mwẹ rre. Imẹ ghe love ye rrọọ vbe iran na. Oni egbe mwẹ, egbe mwẹ oni, oni o, egbe mwẹ umwẹ rhirhi, egbe mwẹ umwẹ rhirhi. Imẹ miẹn egbe na vbe kene ke dee. Avia! I gha to ghe wẹ ne iran sa yọ mwẹ unu. Wẹ unu ọvbokhan uwa ne ọ viẹ vbe the new place ne ọ ye, ne ọ rre paradise. Ọ mu ẹbọ gbe ẹvbo uwu bed. Ọ wẹ eke ne irẹn ke kpa ma rhie orhiẹnrhiẹn ne irẹn vbe iran na. So a ye miẹn ekia ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe iran na. A ye miẹn kiss ne ọ ku vbe iran na. A ye miẹn okpia ne ọ de romantic vbe iran na. Daddy, ah, daddy, uwu, uwu, uwu ọ separate ima vbe owẹ. Ah, daddy, I ma miẹn egbe na dẹ ne iran rọnmwẹ rre ovbi mwẹ. Okpia ni biẹ mẹ ra na, I ma miẹn obọ na vbe egbe ọre. Ah, oh, daddy o, ọ mwẹ vbene egbe mwẹ ye mwẹ. Oh, daddy, oh, daddy o. Ah, daddy, daddy, wẹ sẹ, wẹ sẹ ne u na bu mwẹ rre. I te wa gho mwẹ fo nẹ, I te wa ghi miẹn egbe ọmwa vbe. Oh, ah, daddy, oh, daddy, egbe mwẹ ya. Ọ ye na wa mu electric jọ mwẹ egbe. Daddy, mẹ experience egbe life na dẹ. Avia! Okhuo ne ọ biẹ ne uwa, eni bu viẹ vbe uwu bed. Vbene I ta nẹ, eni bu viẹ vbe tota vba. Kpa ma vbe gha ru mwẹ vbe uhunmwu. Wa ne ọ ma miẹn otọ Osanobua ne ọ rhie ne ọ ma sẹ ne uwa. Isẹ o. Jesu. What are we now saying? Ọ ya da regret owa ọdọ ya ne iran ke kpa. Da vbe ne ọ regret eke ne ọ ma ma. Okhuo rhọkpa rrọọ ne ọ regret owa ọdọ na na gbe. Okhuo rhọkpa rrọọ ne ọ regret owa ọdọ ne ọmwa mwẹ na gbe. Okhuo rhọkpa rrọọ ne ọ regret owa ọdọ na na tie ashawo. Okhuo rhọkpa rrọọ ne ọ regret owa ọdọ ne okpia na gie ẹwinna ukpo. Okhuo rhọkpa rrọọ ne ọ regret owa ọdọ ne okpia na rhie ẹmwẹ ne ọ ta. Nobody. Unless ghe te okhuo ni mu ẹre rre gbe otọ. It's true. Wẹ unu single mother ne ọ di imọto ne okpia ne ọ da rẹn na, ọ wẹ miẹn uwu ọtẹn ẹre. Eke ne I ke kpa, erha ivbi mwẹ ma ru mwẹ vbe iran na, ọdọ ne I ka mwẹ ma ru mwẹ vbe iran na. Imẹ gha ye miẹn okpia ne ọ ma vbe iran na, wẹ wa ti do rhie oghọghọ mẹ na. I ma vbe viẹ na sẹ mẹ, mẹ ghe gbe life na ye rrọọ. Wẹ wa ti do rhie oghọghọ mẹ na, oni, I ghi sẹtin ziọn ẹn. Imẹ ghe rhie agbọn ye, imẹ na wa sẹ ye okọ mwẹ oya ni. Ah, vbọ sẹ ne ima na rherhe kpa vba ni rre, a vbe regret vbe iran na. Okhuo gha kpa sẹ wẹ, kabọ tota ne uwẹ do maltreat ẹre. U gha maltreat ẹre, regret ghi rẹn kpa. U ma na maltreat ẹre, ọ na regret. U ma na maltreat ẹre, u na vbe de romantic dae, ọ na regret wẹ vbe iran gu sẹ wẹ. Wa maltreat ẹre, te ọ ja sẹ nuẹn vbe iyeke, ọ regret emwi ne ọ ja ya lele wẹ. What are we now saying? Single mother wa ye love. Ọ ye obọ ọkpa love ivbi ẹre. There is no good single mother ne ọ abandon ovbi ẹre. Ọnii ma miẹn wẹ ne iran love okpia. Iran love ivbi iran, iran vbe love okpia. Ẹ o, because of ọmọ, ẹ ghi love okpia ne ọ rhie oghọghọ nẹ. Okpia ni na gele a rhie oghọghọ nẹ. Ọ na wẹ emwi erha lele, ọ na wẹ emwi erha lele emọ ne ọ guẹ. Single mother will give her the best love. U ma na ma kpa, iran na wa wa, 'cause iran fian ẹro nẹ. Ọ na emwi ne ọ rre ovbi mwẹ vbe wẹ ọ zuọ na vbe do ru mwẹ na. Then ọ vbe show wẹ pẹpẹ. Do wa ma na na nu wa rẹn. Wa lẹ ne single mother. Wa gia vbe message ni khian vbe ore na. Wa gi iran ju wa ya discourage. Single mother dey love when you take good care of them. When you show them class love. We have low community love. We have first class love. When you give her first class love, te sweet sweet ma rẹn. Scatter ẹre rọghẹ, turn ẹre ọghẹ. Ọ wa show wẹ love. Ọ wa vbe sẹ ẹghẹ ne ọ ya gu ivbi ẹre ku, ọ lele ivbi ẹre ku. Ọ wa vbe gu ivbi ẹre ku ne ọ do bu uwẹ a dee. Wa eva vbe enjoy egbe uwa. Wa eva vbe discuss uma mwa agbọn. Yes. U ma na ma da yan, evba nian na tama wẹ wẹ, "Get out of my house." I ghi susẹ gbava. I fian ẹro nẹ. Keni ke dee, ọna, keni ke kpa, ọna ọ gha ru mwẹ ne I na rẹ ye kpa. Wa wẹ egbe vbe do mu ọghuẹ ba ghe ovbi ẹn. Ọ sẹ wa ni bu ama, wa ni bu ama eba character gie, iran fi obọ ye uwa o. Iran tie police ne uwa, iran fi uwa kpọn kua. Ọ gha ovbi iye uwa nọ vbe, ọ ma na fian ẹro vberriọ. Wẹ te iran kpa. Okhuo je owa dẹ gba va, wa ma fian ẹro. Ghe oya ne ọ wa re vbe owa do ka o. Ọ na suẹn vbe square zero. Wa ma gha kpa yan owa dọ rre vbe ẹvbo ebo ghe square zero a ke suẹn. U ma na wegbe uwa mwẹ mental problem. Ọghe Nigeria vbe ma, wa kpa yan owa dọ rre wa rrie owa erha, wa kpa yan owa dọ rre wa rrie owa iye uwẹ. U ma na jọ owa iye uwa tota ke ọtuẹn vbe owa. Ẹvbo ebo nobody ne uwa tota ke. You will start from square zero. Usun a rre je emwi, usun a de bed ọgbọn, usun a dẹlẹ emwi, usun a wẹ ọnọna. Ẹvbo ebo, u kpa yan owa dọ rre ne uwa tota ke sugar daddy. U kpa yan owa dọ rre ne uwa tota ke avbe chairman. U kpa yan owa dọ rre ne uwa tota ke okpia, iran mwẹ ọmọ. They dey go their own house. Even if na one room, iran ya suẹn agbọn. From one room to two rooms. Erriọ iran ya rre je life ya. So, okhuo ọkpa rrọọ ne ọ gbe ima rẹn ye owa do ya ne ọ ke kpa. Wẹ, erha ọmọ ni biẹ ọmọ diọn na, I wa ye miss ẹ, I wa, vbe ta mianmian. A wa mianmian. Because emwi ne sọnnọ sọnnọ gha bun sẹ ne ọ ma, a mianmian ya. Ọ gha re emwi 100 ọ khẹke ne u ru ne okhuo. 80 gha kẹkẹ vbe uwẹ, 20 nọ kẹ is a zero. Ọ gha re emwi 50 ọ khẹke ne u ru ne okhuo, 40 gha kẹkẹ vbe uwẹ, 10 nọ ma nọ rrọọ is a zero. Wa ho ne ọ remember wẹ yes, out of that 50, make sure wẹ 40 ma, just 10 ọ ma pass vbọ, ọ remember wẹ. If care is not taken self, ọ wẹ ne uwa settle back. Okay, 40% is a zero. Na only 10% na you pass. The single mother go swear for you. It's true. They are human being. De ne eso na kpa yan owa dọ rre, ni bu ghẹ gha rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ na. Okhuo, okpia gha gbe aro, ọ gbe aro, ọ gbe kpa yo aro, wẹ wẹ ne ọ ye tota ye evba. Eba ikpia ke gbe okhuo. Ẹ rhie erha uwa ne ọ bu gbe iye uwa. Ne iye uwa ni bu ma ne gha bẹghe odẹ. Because ọmwa ma gi iran te the story ma wa. It's true. Iye uwẹ ne ọ ma bẹghe odẹ, erha gbe kpa yo aro. Because ẹvbo ebo iran te vbe do suẹn the same character vbe ẹvbo ebo. Eyọn, the young girls na wẹ, ẹ o, ẹghẹ ima na khin na. Ma i te aro wọdọ ne okpia na gbe ima. But wa nọ empty people, uwa ghi so, single mother, single mother, single mother. Ẹ o, iran ya wu ye violent marriage. Iran ya wu ye gbi, gbi, gbi marriage. 2 weeks a i tu egbe, a vbe wa ga, Uwẹ ẹse. Wa i bẹghe wẹ iran kpa sẹ uwa ẹre na, iran upgrade sẹ wẹ ekhue na mu uwa. Wa i bẹghe wẹ iran kpa sẹ uwa ẹre na, iran mwẹ igho vbe account sẹ wẹ ekhue na mu uwa. Wa i bẹghe wẹ iran kpa sẹ uwa ẹre na, emọ ne uwa ma koko, iran tobọ iran koko, ekhue na mu uwa. Ne uwa ya mu award ne iran ghi iran ye iran he. Emwi ne iran miẹn vbe egbe, wa gha miẹn, wa sẹtin. Vbe ikhuo ni bu uwa, eso gha ti mu owa. Ọvbokhan uwa zẹ uwa mu owa, wa i mu owa nẹ, wa na do a te fuẹ mu, wa na do a gbe iran vbe aga miẹn, jigho bi iran dẹ ye ipalo. Today they upgrade. Iran i furnish ipalo. Ya ipalo single mother i mose sẹ vbe ẹvbo ebo na. Ya ghe uko ne iran ya. Neat, class, emọ i mose. Wa ghe emọ iran humble, emọ i ru gha gha gha. I'm a single mother, single mother. Na by single mother. When single mother get first class. Wẹ mẹ single mother nọ misbehave dẹ, nọ gbinna vbe street. Ẹ boyfriend na girlfriend nọ gbinna vbe street. Ivbi iran koju ugbe ya gu ivbi iran khian. Do wa na miẹn ni single mother ne zuọ zuọ, avbe iran ne ẹbọ lọghọ nọ. Ne ẹbọ lọghọ nọ rọ, iran wa relax ẹre iran ye uwu owa. Ekhue mu iran sẹ emwi ọkpa. Iran jẹ ne iran Facebook, iran jẹ ne iran TikTok. They dey respect theirself and their dignity with their children.